Udah imunisasi PCV, tapi kok anakku tetap kena pneumonia? Ada yang sama nggak, Bun? Sebelum aku bahas, follow akun aku dulu. Jadi ibu cerdas, keluarga sehat. Imunisasi PCV adalah imunisasi yang bertujuan untuk mencegah penyakit infeksi bakteri pneumokokus, yaitu pneumonia atau radang paru-paru dan meningitis atau radang selaput otak. Terus anak yang udah imunisasi PCV, kenapa masih bisa kena pneumonia? Jadi Bunda, imunisasi ini mencegah infeksi berat, tapi bukan berarti 100% bebas penyakit. Ada faktor X nih Bun, kenapa anak yang udah imunisasi tetap bisa kena pneumonia. Anak yang kurang gizi, anak yang sering terpapar asap rokok, anak yang imunnya lemah, sering kelelahan. Dan jangan lupa, orang dewasa juga bisa menjadi pembawa bakteri atau virus. Jadi faktor lingkungan juga berpengaruh ya Bun. Nah, makanya penting banget ayah, bunda jangan lupa kasih superfood untuk anak agar imunnya tetap terjaga dan nutrisi anak terpenuhi. Buat bunda yang mau sharing atau konsultasi, boleh DM aku ya.